Napnuan kakabsat iti ragsak ken panagyaman iti tunggal puso tayo. Dayta iti pacheck, dayta iti namnamaag. Agsipod ta, uray no adda tay pelaeng kakabsat iti may kadua a lesson iti daytoy quarterly tayo. May panggap kakabsat iti libro iti Exodus. Nakita tayon nga ni Apo Diyos ket isu iti personal nga nakiadda nga mangidaldalan ng waya-waya iti Israel. Ket gapu kadayjay nga inaramid na idi tain ka rin ang rod sa anak agbalbali. Ikabil mo, inkabil ko iti lugar ko, iti bagik, ijay a sitwasyon iti Israel. Ket inkabil tayo kakabsat, nga nakita tayo dayjay panangidaldalan ni Apo Diyos. Dayjay inaramid na iti Israel, aramidin na kanyam ken kanyak itata. Ket adda tayon kakabsat iti may kadua nga leksyon, iti daytoy a quarter, iti libro iti Exodus. Iti paulo na, ti sumsumged a basit akayo, the burning bush. Sakbay kakabsat nga serken tayo, daytoy nga leksyon tayo, dawatek nga agkararag tayo. Amami ngay nalangitan, sika iti Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Sikaw Diyos iti saan nga agbalbaliw. No anya digiti inararamid mo iti ilim nga Israel, kadaytoy nga adadalan mi. Si sasagana ka, si aayat ka, nga mangaramid met, dagita kada kami. Iti panagadalmi kadaytoy nga leksyon itatawama. Dawaten mi nga iti Santong Espiritu isu iti mangidalan. Tapno Diyos, daytoy nga leksyon, mangited kada kami iti dakkel at arigagay. Nga kayat mi nga sika iti Diyos mi, nga maaddaan tayo iti sibibiyag a relasyon. Iti Santong Espiritum iti mangidalan kada kami, itinagan na po Jesus. Amen. Anyan iti inadal tayo kakabsat. Since we are only in lesson number 2, naadal tayo nga iti Diyos binindisyonan na iti ili iti Israel, idi adda iti Ehipto. Naitid kakabsat di bilang. Iti pas lesson tayo, aganay, wano agarop, apitupulo dalaeng asimrek. Ngem idin nga rumwardan, tadadalan tayo nga ron ti Exodus, nga surok nga inem apulo aribo. Kahit na nga sawin, the God that we serve is a God that multiplies blessing. Dayta iti kankanayon nga us-usarek kakabsat nga mangpaneknek nga ni Apo Diyos ket saan ngagbalbaliw. Iti panagbiag mo, iti panagbiag ko, iti panagbiag dagiti anak ni Apo Diyos. Isu iti sibibiyag asaksi, wenno panagsaksi, kadayjay a Diyos nga pagserserbiyan tayo. Anya iti kayat ng asawen kakabsat? Gapu dayjay ayat ni Apo Diyos kanyam, kanyak ken kadatayam amin, akas di panagayat na iti ili na iti Israel. Buybuyaan dagiti tatta. I would like to go back kadayjay nga statement wenno sao ni Rahab. Idi nga apandan aserken
iti inkari ni Apo Diyos adaga pakanaan, at dada iti siyudad ti Jericho. Ti kunana ni Rehab, agtagtagirger iti puso mi. Apay, sinursurot da dayjay nga inaramid ni Apo Diyos iti Israel, manipod idjay Ehipto, inggana nga nakabalasiw da iti Jordan ket addadan di Kanaan. Iti panagbiag tayo met kakabsat. Ket isu iti dakkel a bendisyon nga agpaay ti pannakaidayaw ni Apo Diyos. Kitaem ti panagbiag mo. Kitaem met iti panagbiag ko. Ket ibagam, akas ti panangibagak, God is good all the time. Iti leksyon tayo kakabsat, ket iti paset a mayulo na, ket masarakan iti Exodo Kapitulo 3, versikulo 7 ken 8. Na isurat, ket basaen tayo. Ket ni Jehova kinunana, pudno ang nakita iti ladingit ti ilik nga adda sa di Ehipto. Ket dinengeg ko iti unoyda, gapu kadagiti madagdag kadakwada nga ammo dagiti liddaang da. Ket inbaon kon bimangon akon tapno ilisik idati ima dagiti Ehipsyos. Ket tapno wen ko ida idje daga nga inpan iti maysa a naimbag ken nalawa. Iti maysa a daga nga pagayusan iti gatas ken diro. Inkabil tayo iti objectives tayo kapsat. Anya iti kayat tayo nga madiskubre, maadal, iti tunggal lesson tayo manipod iti libro, iti Exodus. Umuna, kayat tayo makita nga dayjay Diyos iti Exodus, ket matalek iti tulag na kadagiti tattao na, ket addapan nakabalin na nga tungpalen dayta atulag. Mikadua, ti Diyos iti Exodus ayaten na a protektaran iti ilina manipod iti pannakaadipenda iti kabusor. Ken iti may katlo, ti Diyos iti Exodus tarigagayan na nga maaddaan iti sibibiyag apan nakirelasyon kadagiti tattao na. Apan tayo ti lesson tayo kabsa. Umuna, ti Diyos sinarak na ni Moses. I like that. Di Diyos sinarak na ni Moses. Ni Apo Jesus, idi adda ditulubong itinbaga na, I came to seek and to save that which is lost. Dayjay ti kababalin ni Apo Diyos. Sinarak na ni Moses. Dayjay ti kababalin ni Apo Diyos. Saraken na ka, saraken na iti ayan tayo nga agdama. Gaputad adalen tayo the burning bush, adda kakabsat iti paset ijilet ang nga malabit isu kakabsat iti kunan tayo nga pag-istambayan niya. Kang kanayon nga ijay iti pagin-inanaan ni Moses tapno
bantayan na dagiti karnero ni Jethro. He chose a place. It was elevated. Aday ti basit akayo abus. Katijay nangaramid iti pagtugawan na. Tapno makita na ije baba. Dagijay a karnero nga ipaspastoran na. A common place. Umuyo kabsat, when God looks for a man, He looks where the man is. Idi ni Apo Jesus, irugi na iti ministry na. Saan nga nangikabil kakabsat ti advertisement nga kuna na wanted disciples? Saan? Anya tinaramid ni Apo Jesus? Napan ije igid ti baybay. Ije lugar nga ayan dagiti pilyen na ayaban na a disciple. God meets people where they are. Ket dimteng deje oras nga ni Moses apan aginana. Idi umuli adda iti nakita na nagdumaan dayjay basit akayo nga isu iti ayuyang na. Kanayon na nga pagin inanaan. I could just believe that it was under that tree that God gave him during that 40 years span the inspiration to write books nga isuti insurat na. Ijay kakabsat tinangitanan ni Apo Diyos na inspirasyon. He wrote the book of Genesis. It might be under that bush. He wrote the book of Job. Mabalin nga adda dijay kakabsat. Kabayatan nga pambantayan na, kitkitain na, dagijay nga karnero. Ni Apo Diyos inted na di inspirasyon ni Moses. But something so different, so significant happened. Saan pailaeng nga makaasidag? Nakita nan nga dayjay akayo nga pagin inaanana ket mapupuuran. It has fire. The burning bush. Titarigagay na malabit nga apan lang isalbar dayjay akayo. Nagapapura ni Moses. Ngem adda itinagsao ijay ayan iti kayo nga mapupuuran. Moses nangag na. Gaputa inayaban de je boses de je nagan na simumbat ad tuyak. Saan lang amungan ni Apo Diyos de jay? Ad tuyak. Inyam amon ni Apo Diyos nga isu de je adda ije apoy. Ije versikulo 5. Iti adadalan tayo kakabsat ket kapitulo 3 ken kapitulo 4 iti libro iti Exodus. So ijay versikulo 5 iti kapitulo 3 inyam ammon ni Apo Diyos no sino isuna. Kunana hanggang umasidag. Ikatem tapalukam. Tadaytoy nga ayan mo apagtaktakderan.
ket maysa a nasantuan a lugar. Stop there. For 40 years, that bus was a common bus. For 40 years, pinadas ko kakabsat, alaan tayo, tapagad-agad adal tayo nga ron. Anya, no, 40 years nga adda ni Moses ijaylet ang ke 365 days iti may isang taon. Iti unag iti 14,600 days. Ala ikatemon iti may kapitong aldaw ngano tinungpal ni Moses iti may kapat abilin saan na nga apan bambantayan ti karnero na. But it is still more than 4,000 days. That place was common. Ngem itatan kunana iti Diyos ti lugar nga pagtaktakderam na santuan. Ti saludsod, what makes a place or a thing holy? That burning bush, kenje lugar nga timakderan di makilan na, became holy, nagbalin ang nasantuan, gapu taadda ni Apo Diyos ijay. No itimay sa nga banag kakabsat, ket tagikwaan, kunana ni Apo Diyos, it is mine. Dayjay nga banag, agbalin ang nasantuan. Naidumduman gamdagis sa pasap, di common. Dadayjay tinpabasol kakabsat ni Apo Diyos kadagiti papadi, iti Exodus 22. Nga saan da nga pinagidyat, dagiti sa pasap ken iti nasantuan. That bush and the place became holy, tani Apo Diyos adda ijay. Intunno ni Apo Diyos ket isina na itimay sa abanag, itimay sa alugar, uray pa itimay sa atao. That place, that thing is holy. Naglagay pun tayo dyan. Kunana ni Apo Diyos, ti aldaw a panagina na. Apay, na nagana na may Sabat. Awan iti mabasam wen inaramid ni Apo Diyos dagiti amin apitong aldaw iti lawas. Manipod ti Domingo, ingana ti Sabado. Dahita tinagan na iti panawin tayo. Ngem awan iti mabasam nga indeklara na my first day of the week. My second day of the week. Indeklara na, remember the Sabbath day. Ijay Ezekiel kunana, my Sabbath. And I will give them my Sabbath. Dayjay common. Anya, nga bendisyon. Tata pagtutungtungan tayo bendisyon, kwarta. Kabil ti bendisyon, kwarta. Intunno sika nga binindisyonan ni Apo Diyos. Gapu iti pan nakitulag mo kenkuana. Isinam dayjay sangapulo, apagkapulo ko na tayo. The 10th. That 10th, that tithe, nga indeklaram nga isu iti kukwa ni Apo Diyos. That common money is made a holy money, taapay kukwa ni Apo Diyos.
Iso nga, no daduma. Kitaan tayo. Pastor, naididikar ka din dahito yung kapilya. Apay nga, dahito ti kaduan nga panunot tayo. When we have dedicated a building or a church, particularly a church, adan digiti bambanag nga santay nga maramid. Adan digiti bambanag nga maiplikapil tayo, maiparitan nga aramid. Adati may isang kapilya, no, adayo, digiti pagkapuan, digiti kakabsat. Intun numalpas, iti gimong, iti may kadwa nga serbisyo. Kapanday jay function, agpapatlak. Sipsiputak kakabsat. Nang runa, digitay nataengan a membro. Maamak da nga sumbrek iti kapilyata dati aircon ijay wano ti electric fan sa dagida da bangko ta matorog da. They would rather go under the shades of the tree. Apay nga di kasi iti perception da. The church is holy. Sa inbagan ni Apo Diyos ti rason, no apay nga sinarak na ni Moses. Ket inbagana, daya memory verse tayo niya, nakita ko na, digijay nga rigrigat digiti tataok ija Ehipto. Nangag ko, kunana digiti asog da, digijay apanang pagparigat kanyada. Itatan, kunana, I will bring them with my own hand out of Egypt to the land nga inkarik ko na where it is flowing with milk and honey. Itikit kitain tayo kakabsat. Ni Apo Diyos, no aramidin na dayjay amisyon na, mangpili, ulitat, mangpili iti mga ramid dayjay amisyon na. Iti verse 10 kunana, so now go, I am sending you to Pharaoh to bring the Israelites out of Egypt. Kaduan kakabsat no manggag tayo nga kasiyan niya, naduma-duma ti reaksyon tayo. Naduma-duma. Umay dayjay aragsak. Nga sika iti pinili ni Apo Diyos. Adamat dayjay umay dayjay a pinagkitakit reluctance. Dayjay ti example ni Moses. Kunana ni Moses, sino ako ma? Digito'y ko na tayo kakabsat nga alibis, rason ni Moses. Number 1, sino ako ma? When we have reasons, God gives solutions. Iti pambar ni Moses, sino ako ma? Kunana ni Apo Diyos, makiadaak ken ka. Inyamamon ni Apo Diyos, nga isuna da iji Diyos, nga adda iji burning bush. Kunana ni Moses, and what's your name? Dito'y kakabsat iti nakaadalan tayo itinagan ni Apo Diyos. I am who I am. I am who I am. Siyak ti siyak. Iti ibagbagan ni Apo Diyos dito kakabsat, He is not bounded by time. No, dado magamin at the dayjay
No time ti pagtutungtungan tayo, dati past, dati present, dati future. Idi inbaga ni Apo Diyos, iti I am who I am. Hanang ibagbaga, nga siyak itati agdama. No, it is His name. Agsipod ta Wednesday, iti panaginadal tayo, hanang nga ibaga, I am. No time ko mati pagtutugtong I am Wednesday, no haan. Iti ibagbaga na I am who I am. Constant dayjay. Manipod idi panagparaswa, ingana iti eternity. Ulitin. Manipod iti panagparaswa, ingana iti eternity. Dayjay nga sao nga I am is constant. Never a past, never a present, never a future. Tadayjay I am who I am. Kenagan ni Apo Diyos. Laglagipin nyo. Nagsaludsod ni Moses. What is your name? Tisungbat ni Apo Diyos. I am who I am. Nalpas ko man. Ngim ni Moses, damanin na jay pambarna. Anya nga no, nga patyan. What if they don't believe me? Kaya kunana ni Apo Diyos, what is in your hand? I like this dialogue. No dadu magkakabsat, itikayat tayo, itikayat tayo, ket dayjay man hantay nga kitkitaan, dayjay present nga sitwasyon tayo. At dayjay picture tayo iti noon niya itikayat tayo nga pagbalinan. At iti may isang ubing a ministro, imay kanyak idadak da kami, unada pa ilajay Northern Luzon Mission. We had a conversation. Imay nga nagpabalakad. Napintas di vision na kakabsat. Ngano kayat na, nangalang nga ti ministry, kayat na nga intun no sumrek isuna, amin agad jets. Adakin ko ana. He has the best laptop. He has the best projector. He has the best equipments. Ket ko na, Pastor, apanak pa'y agmasteral ijay ayas. Sakbayak nga mapan. Ija field. Laglagipin nyo, kunanan ni Apo Diyos, anya ita dati imam. Gaputa pastor ni Moses, kakunanan, I have a staff. Di sa rukod ko kunanan. Remember this. What is in your hand? Anya iti sitwasyon mo itat. No ikabil mo, ikabil ko, iti biyag ko, iti amin ko kani Apo Diyos. God can perform great miracles. Uray no kasano, iti kanumo, kasimple, iti panagbiag tayo. No dadu makakabsat kat, looking back, kikitaak di kita'y trabahador. I could just go back and flash my mind, workers meeting. In front of me are reports. They are flashed in the screen. Kit-kita kakabsat, constant. At datoy da nga pastor, nukit kita ak saan met nga isuna da talentado a pastor.
Nudaduma isuti uyawanda a pastor. Ngam intun no kitaem dagayjay bunga iti ministry na. Uray pay dagayjay. Nga adati MA na, dagiti naglaingdang agsurat, they cannot come to an equal ground kadayjay nga naaramid daytoy a common a pastor. Aduta. Apay? Like the staff of Moses, dagitoy a trabahador. Dagitoy nga anak ni Apo Diyos. They put themselves in the hand of God. Laglagi pa, ti trabaho na Apo Diyos. Dayjay misyon apang waya-waya iti ili ti Israel manipod ijay Ehipto. Misyon ni Apo Diyos. Pinili na laeng ni Moses nga isuti mga ramid dayjay nga misyon. Ket kunana ni Apo Diyos, siyak iti mang waya-waya. Dayjay nga sarukod became a snake. Agdudwa pa ilaeng ni Moses. Dayjay nga ima ni Moses nga nangigem kadayjay akayo. Nga nagbalinin nga ulag. Nga idipidutin na nagsubli akas kayo matlaan. Dayjay ima na. What is in your hand, ijay ima na. Inusarpay ni Apo Diyos. Kakuna na. Kitam ta imam. It was a healthy, strong, robust hand. Kakuna na ikabil mo, itaunag, itikot mo. And Moses followed. Idirwar na. Nagbalinan na. It was a leprous hand. Siguro, ni Moses nagintot. But God was talking to him through sign. Kuna na Moses, ikabil mo manan. Idinsirik na. With the order of God, kitaem. Idirwar na. It was well. Again. Nang tidmanan, iti sabali, apambar. Apo sa anak met nga nalaing nga agsao. I have never been eloquent. Dahil ti rason tayo no daduma niya. Apa nga di ka mapan mangyadal kabsat. Pastor, diyan mo amo. Diyan mo nalang agsaw. Tisumbat ni Apo Diyos kay Moses, kunana, sino iti nangaramid tangiwat mo? Moses, no, it's God. Kaya kunana, ingkan, kunana, siyak to iti tumulong ken ka nga agsao, ket ibagak to iti sawem. Remember this, when we do the work of God, it is God who will teach us what to speak. Damagam kakabsat ka digiti kaadwan at trabahador. No dado magamin diya raramidin tayo nga crusade niya apay nga nairwam nga kuna tayo ka adanto iti Q&A, question and answer. Adanto iti question box isura iyo dita. Ditay ammo nga digijay nga umay nga agad adal. They are agents. Kadagiti sabali apampamati. No dito magtaka kata into no mangala ka iti saludsod, theological questions that are so deep. Saan nga saludsod ti may nga housewife? Saan nga taludsod tagdala ko diya sa store? Saan nga saludsod ti may nga tapay? Into no mapan ijay ayan iti membro. Dahil nga
may makinadal, surwan dya pastor, itid na ba dya bersikulo, addan da dya takderda. But remember, when you are not ready, anya imbaga na po Diyos, ingkan, sakto, iti tumulong ken ka nga agsaw. Ingkan, ket sakto, iti tumulong ken ka, no anya iti sawem. Agsardan ko man ni Moses, hanggang saan ba kakabsat? Finally, kurana, pang-aasim apo mangibaong kala sa baling. Have we ever experienced that? Please send someone else to do it. Ket kunana ni Apo Diyos, tanakaungeten, insura mula ni Moses, Exodus 4 verses 13 and 14, God became angry, ngem imbagana, nikabsat mo nga Aaron, isu iti kadwam. When all the alibis of Moses were met by God, hands-on, napana. 40 years after, nagsubli. 40 years after, dagijay nga tattao nga iti misyon da ket papatayen da ni Moses ket nataydan. Anya iti addaken kuana. Ijay 4:20 insurat ni Moses nga adda ken kuana dayjay nga sarukod iti Dios. He had God's staff with him. Let's stop there for a while. Saan kadi nga iti saludsod ni Apo Dios? Idi nga adda dayjay burning bush some few hours ago. What is in your hand? Sungbat ni Moses, a staff. Kukwa ni Moses, the staff of Moses. Apay nga idin, nga mapan ni Moses, insurat ni Moses, nga adda ken kuana, dayjay sarukod iti Diyos. Let's remember this. Let's remember this. What we place in the hand of God is transformed akukwa ni Apo Diyos. Idi da kami di padugrande iti last Sabbath iti June. Adda di jay may didikar nga ubing. There were 3 of them. I reminded them nga idagijay nga anak sagot ni Apo Diyos. Kas kini mo Samuel dayjay inana ni Hana ket kunana umay ko nga isubli daytoy nga ubing takukwa ni Apo Diyos. When we place something in the hand of God, it is transformed nga tagikwaan ni Apo Diyos. That simple wood owned by Moses, idi nga inted na ijay ima ni Apo Diyos, ninagananan ti sarukod ti Diyos. Ket nagsarak dang agabsat. Itipintas na ni Moses inbagana amin. Iti chapter 4 verse 28 kunana. Then Moses told everything
the Lord had sent him to say. And about all the miraculous signs he commanded him to perform. Idinbaga na kini Aaron. Agsipod ta imun unan. Nga pinili ni Apo Diyos ni Aaron kunana, when mamati ako. Di kito'y agkabsat. Napanda ka, di kito'y pang pangulo, di kito'y pang lakayan. Manen, iti 4 verse 30 ti Exodus. Itatan ni Aaronen. See? Kita nyo kakabsat DJ wagas the flow of communication nga inaramid ni Apo Diyos. Umunahan ni Apo Diyos kinatungtung na ni Moses. Ni Moses kinatungtung na ni Aaron. Idin nga adan ni Moses ken ni Aaron ijay ayan dagiti pang pangulo. Ni Aaron isun iti nagsao. Aaron told them everything the Lord had said to Moses and also performed the signs before the people. Anya iti kayat iti leksyon tayo kamsat. No alain tayo iti sao ni Apo Diyos. Usually I do this. Iti inbaga ni Apo Diyos babaen kani Pablo when I am quoting Paul. Iti inbaga ni Apo Diyos nga inbaga ni David when I am quoting the book of Psalm. The process of communication is, here is God, here is the author. Sika iti spokesman. Use that flow. That flow is very powerful. Ni Apo Diyos, inted na ti mensahe ka ni Moses. Ni Moses, inted na ti mensahe ka ni Aaron. Idin nga nagtakder ni Aaron. No kitain tayo kakabsat, dagijay nga panglakayan, namatida. Inpakita ni Aaron. Again, kitain nyo the transformation kakabsat. That rod or that staff first was owned by Moses. The staff of Moses. Idin nga inala ni Apo Diyos, nagbalin nga the staff of God. Idin nga addan ije iman ni Aaron, nagbalin nga the staff of Aaron. Ngam dayjay abasit akayo, dayjay asarukod. Gapo ta binindisyonan ni Apo Diyos was changed from a common wood to a miraculous wood. Inpakita da. Kabil ni Aaron, baling nga ulag. Pinidot ni Aaron, nagbalin na kayo. Ket namati da. Tinadal tayo kabsat. Exodus chapter 3, the whole chapter. Inga na iti 4, iti verse 31. Nagpintas na iti quarterly tayo, naurnos. Han nga lagto. It is progressive. Kat anya iti naadal tayo, kada ito nga lesson tayo kakabsat. Umuna, naadal tayo nga ni Apo Diyos ket agnanayon asaksi. He is an ever witness iti kondisyon dagiti anak na. No kasano iti panakakita ni Apo Diyos iti kondisyon iti Israel. Panakadengeg na kadagijay nga asog da. Kasjay iti Diyos makitkita na ka.
Anya kondisyon ti panagbiag mo, makit-kita na ka. No, dati problemang ko, mas aso ka mangag na ka. Kit no kasano, iti panagaksyon na, tapno sungbatan na ti problema, iti Israel. Ti Diyos, He is an action God. Solbarin naman, iti problema. Niyan po Diyos, pinili na ni Moses. But Moses was reluctant. He gave alibis. But God gave answers patiently to the alibis of Moses. God uses simple things. Kaslala the stuff, dyan sa rukod. Manipod di ima ni Moses. Place in the hands of God. Ada di kang kantahan to, little and common things. Because little means a lot when we place it in the Master's hand. Iti pagyamanak, ni Apo Diyos inted na ni Aaron, nga kadwa ni Moses. Day gitido nga agkabsat. Isuda tinangaramid iti misyon ni Apo Diyos. Ay banak ni Apo Diyos. Ay banak ni Apo Diyos. At dati misyon tayo. Dahil misyon ni Apo Diyos. Ti karina ni Apo Diyos. Akas ting karina kini Moses. Makiadaak kada kayo. I love my God. Ti Diyos iti Exodus. Agkararag tayo kapsat. Agyaman kami ama. Inpakitam no kasano iti panagayat mo kadigiti tata. Makitam, mangeg mo, no niya iti mapaspasamak, iti panagbiag, iti tunggal may sa kada kami. Sisasagana ka o Diyos nga mangted iti sungbat. Tulungam nga rod, iti amin akakabsat, akaduaming nga nagadal ti saom itata. Saan ko o Diyos nga mabalin nga ibaga, ibinsa-binsa dagiti pagkasapulan da. Ngayon patyen mi nga sika iti Diyos amakam mo. Agmay-may sa titarigagay mi ama. Sabtem kadi, dagita nga pagkasapulan mi, babaen ti ayat ken ti parabor mo. Agyaman kami, itinagan mo. Siyak ti siyak. Saan kang agbalbaliw? No anyaman ti inararamid mo, kadigiti tattaong idi imun una. Isumot lang ti tarigagay mong aramiden kada kami itata. Agtalik kami nga rod, itinagan na po mesos. Amen. Ken amen. Hingga na numay nga lawas manen kalapsat. Adda iti maited nga outline ti lesson tayo. Iti chat group or you can request it. Ited ko kapsat. Ay-ayaten na kayo na Apo Diyos. Ay-ayaten na kayo man. Imbag nga rabi tayo. Amin.